Агропромышленноҫ комплексне васкавлӑ аталантармалли майсем пирки паян экономика форумӗн пӗр лапамӗнче калаҫрӗҫ. Ларӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов ертсе пычӗ. Унта унӑн Пенза облаҫӗнчи ӗҫтешӗ Андрей Бурлаков, Беларуҫран килнӗ делегаци та республикӑри ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Ларура юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх тытӑмӗ умӗнче сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, пальма ҫӑвӗн калӑпӑшӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр ӑна 37% ытларах кӳрсе килнӗ. Суя апат-ҫимӗҫпе предпринимательсемпе ял хуҫалӑх таварне туса илекенсен влаҫ тата тӗрӗслев органӗсемпе пӗрле кӗрешмелле. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене паян техника самай пулӑшу кӳрет. Вӗсене кӑларакан предприятисем техника ҫӗнӗлӗхӗсен презентацине ирттерчӗҫ. Калӑпӑр, ӗне ҫилли шыҫасран сыхлакан эмел, сӗт пахалӑхне сунӑ вӑхӑтрах тӗрӗслеме пултаракан хатӗр пирки пӗлме май пулчӗ. Ҫавӑн пекех ларура «Агро-ҫӗр» клубри предприятисемпе тата фермер хуҫалӑхӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫак конкурсра республикӑри хуҫалӑхсене тӗрлӗ ене кура хаклаҫҫӗ. Сухаласа акакан ҫӗр лаптӑкӗнчен пуҫласа ӗҫ укҫи таранах. 2014 ҫулхи кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑна Альдеевская агрофирма тухнӑ. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ иккӗмӗш, Авангард пӗрлешӗвӗн Ҫӗрпӳ беконӗ пӗрремӗш. Предприяти ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Европӑран ял хуҫалӑх таварне илсе кӗме чарни самай пулӑшнӑ. Эпир продукцине лайӑхрах сутса пыратпӑр, пирӗн продукци хакӗ вӑл хакланса пырать. Ҫакна шута илсе эпир паянхи кун проект туса пӗтертӗмӗр. Пирӗн Чӑваш Республикинче 3500 сысна ами усрамалӑх репродуктор туса хурасшӑн хамӑрпа юнашар. Мӗншӗн тесен эпир халь паянхи кун тутартан илсе килетпӗр сысна ҫурисене, малалла сысна ҫурисене хамӑр панча ҫӑвӑрлаттарса, хамӑр панча ӳстерсе, хамӑр панча сутса, хамӑр перерабат туса сутасшӑн. Сергей Павлов министр республикӑра кӑҫал ҫӗрулми лаптӑкне пин гектар ӳстерме пултарни пирки каларӗ. Пӗлтӗр 25 пин тоннӑлӑх 10 пахча-ҫимӗҫ управӗ тунӑ. Анчах ҫӗрулмине ҫуса тасатакан, хутаҫа хурса лавккана ӑсатакан предприятисем ҫук-ха. Малашне шӑпах тирпейлессине мала хумаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.